Alhamdulillah, syukurillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Alhamdulillah rabbil alamin dina wa Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Teruskan tafsir kita surat Al-Ankabut. Saya ingin tambahkan penjelasan ayat yang ke-59 berkaitan dengan tawakkul. Minggu lepas akhir yang kita pelajari bahwasanya tawakkul ini terbagi menjadi dua. Ada tawakkulun idtirariyun dan ada tawakkulun ikhtiyariyun. Dengan contoh-contohnya telah dijelaskan. Betapa pentingnya at-tawakkul, perluan tawakkul dalam agama kita, sehingga Ibnu Qayyim rahimahullah berkata dalam kitabnya Madarijus Salikin, kata beliau, at-tawakkulu nisfuddin wa nisfu tsani al-inabah. Tawakul itu adalah separuh, setengah daripada agama kita, dan separuhnya lagi ialah al-inabah, kembali kepada Allah. Ad-din isti'anah wa ibadah. At-tawakkul al-isti'anah wal inabah al-ibadah. Saya ulangi, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah berkata dalam kitabnya Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, at-tawakkulu nisfuddin wa nisfu tsani al-inabah. Tawakkul itu adalah separuh daripada agama dan separuhnya lagi al-inabah. Ini karena ad-din, agama itu terdiri pada ibadah dan isti'anah. Ibadahnya yakni inabah dan isti'anah adalah tawakkul. Secara ringkas, inti daripada agama kita Islam yakni disimpulkan dalam ayat iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, kata Ibnu Qayyim. Inti ajaran agama kita
tersimpul dalam firman Allah, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'bud, akan Dikau ya Allah kami menyembah, mengabdikan diri semata-mata kepadanya, ibadah dalam arti kata yang luas. Wa iyyaka nasta'in, dan akan Dikau saja ya Allah kami mohon pertolongan. Dalam arti kata yang sebenar, menyatakan, menzahirkan kelemahan diri. Ada orang yang rajin ibadah, melakukan segala yang dikehendaki oleh Allah dan meninggalkan segala yang ditegah kerana Allah. Pada masa sama, dia juga rajin memohon kepada Allah bagi memenuhi segala keperluannya, oleh sebab menyadari bahwa dirinya amat lemah. La haula wala quwata illa billah. Ini manusia, ini orang yang paling ideal, rajin beribadah, juga rajin isti'anah, mohon pertolongan. Nabi pun bahkan suruh kita, mintalah kamu pada Allah pertolongan hatta ketika tali kasutmu terputus. Hadis itu memberi maksud, tanpa bantuan Allah, tanpa pertolongan Allah, kita ini sangat-sangat lemah. Jangankan nak melakukan ibadah-ibadah yang besar, nak melakukan amalan yang kecil pun tanpa pertolongan Allah tidak mampu. Sebab itu orang yang rajin isti'anah, agaknya orang yang sedar betul bahwa dirinya ini tidak ada daya, tidak ada kekuatan, melainkan semata-mata karena Allah. Rajin ibadah, rajin isti'anah, itu yang ideal. Ada orang yang tak mau ibadah, tak mau isti'anah, itu paling jahat. Ibadah tak mau, isti'anah mohon ampun, mohon pertolongan pun tak nak, merasa mampu menjalani kehidupan tanpa bantuan Allah. Ini manusia paling jahat. Ada yang rajin ibadah tapi tidak mau isti'anah. Ini orang sombong. Bahkan doa itu adalah ibadah, isti'anah itu ibadah, dengan alasan Allah Maha mengetahui apa yang diperlukan oleh hambanya. Kenapa kita perlu berdoa minta itu minta ini? Macam tak percaya bahwa Allah telah tahu. Tak payah minta pun Allah dah tahu apa keperluan hambanya. Seorang yang rajin berdoa, orang yang macam tak yakin, tak percaya bahwa Allah mengetahui keperluan hambanya, itu fikiran orang jenis ketiga, salah dan keliru. Rajin ibadah tapi tak mau Ada pula jenis yang keempat, tidak mau beribadah, doanya berjela-jela. Ini pun orang tak guna. Tidak ada satu pun perintah agama yang dilakukan, tidak ada satu pun larangan agama yang ditinggal, tapi doa dia berjela-jela. Sebab itu orang mukmin sejati, kata Ibnu Qayyim, orang yang rajin beribadah, karena memang itu tujuan dia dihidupkan, diciptakan, dan tidak putus-putus mohon pertolongan. Doa, nak makan doa, masuk bilik air pun doa. Tidak ada agama samawi yang Allah turunkan, lebih-lebih lagi agama budaya yang paling banyak menyuruh
pemeluknya rajin berdoa dalam setiap amalan yang dibuat. Kullu amalin dhibalin la yubda bi bismillah fahuwa aqta, kata Nabi. Hadis ini sangat umum sekali. Mana-mana perbuatan amalan yang ada manfaat bagi pelakunya dan tidak dimulakan dengan bismillah. Bismillah, ingat ba itu namanya ba isti'anah. Saya dah jelaskan tempoh hari. Ba dalam bismillah namanya ba al-isti'anah. Tanpa mengucap basmalah fahuwa aqta. Keberkatan amalan tersebut terputus. Dari mana agama selain Islam, agama samawi sekalipun, yang menggalakkan umatnya rajin berdoa. Rajin berdoa. Nah, ibadah nak buat bayangkan isti'anah, ibadah itu inabah. Inabah itu kembali kepada Allah. Kan ibadah itu kembali pada Allah. Wa anibu, kembalilah kamu ila rabbikum, kepada Tuhanmu, dalam surah Az-Zumar. Balik. Karena kita berasal daripada Dia. Inna lillah wa inna ilaihi. Allah suruh balik kepadanya sekarang dengan suka rela. Sebab kalau kita tidak mau kembali pada Allah dengan suka rela sekarang, nanti Allah akan paksa kita kembali kepadanya. Dipanggil rujuk ittirari, yakni bila mati. Sedia ke tidak bersedia, suka ke tidak suka, takut ke berani, bila tiba masanya pasti akan. Jadi sebelum kita dipaksa kembali pada Allah, berlatihlah kembali semasa masih hidup. Bagaimana kembali pada Allah secara sukarela, penuh dengan ketaatan, penuh dengan kesedaran atas pilihan kita? Ibadah. Ibadah itu inabah. Dan isti'anah nasan itu tawakkul. Kan mohon pertolongan selepas berikhtiar, lalu kita serahkan keputusannya kepada Allah yang maha mengetahui apa yang baik dan tidak baik bagi kita. Sebab itulah Ibnu Qayyim kata, tawakul itu separuh agama. Minta kerjasama. WYD 5506. Tuan punya kita WYD 5506. Tolong alihkan. Separuh nilai dia, kata Ibnu Qayyim. Dan Imam Ibnu Taimiyah, gurunya, guru kepada Ibnu Qayyim, kata at-tawakkulu 'ala Allahi wajib min a'zamil wajibat. Tawakul kepada Allah Subhanahu wa taala itu satu kewajiban daripada kewajiban. Tawakul pada Allah itu ada sebesar-besar kewajiban hamba kepada Tuhannya. A'zamul wajibat. Sebesar-besar kewajiban hamba kepada Tuhannya, atau sebagian daripada kewajiban yang terbesar hamba kepada Tuhannya adalah tawakul. Kama anal ikhlas wajib. Seperti mana ikhlas itu pun wajib. Hubbullahi wa rasuli wajib. Cinta pada Allah dan Rasulnya itu wajib. Wa qad amarallahu bitawakkuli min ghairi ayatin. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala telah perintahkan hambanya untuk bertawakal di dalam Al-Quran, bukan hanya dalam satu ayat sahaja. Perintah tawakul kepada Allah dalam Al-Quran tidak hanya dalam satu ayat sahaja. Sebaliknya ada dalam banyak ayat, rata-rata di berbagai surat. Ibnu Taimiyah bahkan kata a'zam mimma amaral bil wudu wal ghusl. Perintah bertawakul dalam Al-Quran bahkan lebih besar nilainya
daripada perintah wudu dan mandi. Betul, perintah wudu itu wajib, itu penting. Tapi perintah tawakul lebih penting, kata Imam Ibn Taymiyah. Ayat wudu dalam Al-Quran hanya 2 kali. Perintah ayat tawakul puluhan kali. Jadi bukan perkara yang remeh-temeh, bahkan dia dikatakan nisfuddin, separuh. Sebab agama itu ibadah dan istiqanah terangkum dalam ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Separuhnya iyyaka na'budu, yang separuhnya lagi iyyaka nasta'in. Yang iyyaka na'budu itu ibadah, wa iyyaka nasta'in itu isti'anah. Al-ibadah itu inabah, kembali pada Allah, dan al-isti'anah itu tawakkul. Kan mohon pertolongan pada Allah itu maksudnya menyerahkan tafwidul amr, menyerahkan segala urusan ilallahi ta'ala, kepada Allah subhanahu wa ta'ala, thiqatan bihusni tadbirihi, karena yakin akan kesempurnaan pentadbirannya ke atas kita, ba'da ahdil asbab, ba'da litikhadil asbab, selepas melakukan asbab. Asbab maknanya ikhtiar. Baik, sekarang sambungannya. Tadi saya nak cakap ini, tapi itu mukadimahnya. At-tawakkulu wal akhdhu bil asbab. Tawakul dan mengambil asbab. Mengambil asbab itu maknanya ikhtiarlah. Contoh Maryam alaihissalam tempoh hari kita contohkan, sebelum Allah bagi dia makanan, Allah suruh ikhtiar dahulu. Allah suruh melakukan asbab dahulu untuk membolehkan dia dapat tamar. Bagaimana caranya? Ya gerakkanlah, goncangkan pokok tamar itu. Bergegar atau tidak, itu cerita nomor 26. Bila Allah suruh buat saja, kesannya seberapa besar, ada kesan atau tidak, itu bukan urusan kita. Keurusan dan kewajiban kita, Allah suruh buat, sudah. Hasilnya jangan tanya, hasilnya dia yang berhak menentukan. Sekarang antara tawakul dan akhdul asbab, yakni mengambil asbab atau melakukan yang pertama, ini ada 3 perkara penting berkaitan ini. Yang pertama, at-tawakkulu la tunaffi akhdal asbabi. At-tawakkulu la tunafi akhdal asbabi. At-tawakkulu la yunafi akhdal asbabi. Bertawakal itu la yunafi, tidak menafikan, tidak menidakkan, tidak meniadakan akhdal asbabi, mengambil asbab atau melakukan ikhtiar. Lapo nak makan, apa agak-agak asbabnya? Lapo supaya nak kenyang, apa asbabnya? Makan. Sakit nak sembuh, apa asbabnya? Berobat. Tak tahu nak jadi tahu, apa akhdul asbabnya? Ajar. Sakit belakang, jadi tawakul tidak menafikan, tidak meniadakan akhdul asbab. Dan ini telah difahami dengan sangat baik sekali. Nabi SAW pun pernah mengingatkan kepada sahabatnya dalam hadis sahih riwayat Imam Tirmidzi dalam sunannya, daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Dia berkata, qala rajulun, ada seorang lelaki jumpa Nabi. Qala rajulun, dia berkata, ya Rasulullah, kiluha atawakkal au atluka atawakkal. Ya Rasulullah,
Ni macam mana ni unta yang aku bawa ni? Aku ikat dahulu, kemudian aku tawakalkah, atau aku lepaskan saja kemudian aku tawakal? Ada seorang sahabat jumpa Nabi bawa seekor unta, kata Anas bin Malik, dan seorang ini tanya pada Nabi, ya Rasulullah, akiluha wa atawakkal au utlikuha wa atawakkal. Ni macam mana ni? Ku ikat dahulu untaku ini, kemudian aku bertawakalkah, atau aku lepaskan saja kemudian aku tawakal? Qala Nabi SAW, ikilha wa tawakkal. Ikat dahulu, tambat dahulu, erat-erat, kuat-kuat, pastikan talinya kuat. Tempat yang kamu untuk mengikat pun kuat, jangan rapuh. Lepas itu mengikat erat-erat, mengikat, menambat erat-erat, itu namanya akhdul asbab. Macam mana ni kita nak masuk pergi usrah ni jam setengah ni, kereta pak kat luar sana ni, kunci diambil ke atau dibiar dengan pintu tengah, kemudian tawakal, atau kunci elok-elok gitu tu, atau macam mana? Kunci ya, tutup pintu, kunci elok, kemudian tawakal. Nah, tutup pintu, kunci elok-elok, kemudian tawakal. Kunci elok-elok tu namanya akhdul. Boleh tak katalah mentang-mentang nak datang kelas yang dididik oleh Allah, malaikat melindunginya, pap tepi jalanan, kereta tak mati enjin tak menekan, tingkap terbuka, barang kemah dalam tu ada 2 kilogram, dengan alasan tawakal. Boleh? Boleh tak boleh? Salah ataupun keliru? WXY 565, tolonglah dialihkan, tolonglah WXY 565. Di sini tulis tolonglah ubah. Ya, saya baca apa adanya. Tolonglah, tolong, dengan segala kerendahan hati. Ada seorang daripada Yaman bernazar nak pergi haji. Nazar tu, dan nazar wajib ditunaikan. Nazar nak pergi haji tahun itu sambil berjalan kaki dan tidak menyediakan bekalan. Kemudian diberitahukan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya adalah seorang Muslim pada Yaman nak pergi ke Makkah, pergi haji tanpa bekalan dan tanpa kendaraan, nak berjalan kaki. Nabi suruh sahabat beritahu kepada yang empunya diri, suruh tunaikan nazar pergi hajinya, tapi hendaklah sediakan bekalan dan kendaraan. Artinya nazar yang dia tak nak bawa bekalan, tak siapkan dan itu tak payah ditunaikan. Alasannya apa orang tadi tak bawa bekalan dan tidak mau ni? Tawakal. Nak pergi haji, takkan Allah tak tolong? Salah lagi. Ingat, tawakal itu separuh agama. Akhdul asbab, syaratnya akhdul asbab, baru tawakal. Kalau tidak ada akhdul asbab kemudian tawakal tidak boleh, kecuali akhdul asbab ditinggalkan, tidak dibuat, kemudian tawakal tidak boleh, kecuali tawakul ittirari. Nanti bisa disebut, kecuali jamaah terperangkap dalam peti besi, ya, terperangkap dalam peti besi, cuma nak keluar, ya doa sajalah, tawakal. Itu yang pertama. Yang kedua, ittikhadul asbab wa in kanat dha'ifatan.
ittikhadul asbab wa in kanat dha'ifatan. Hendaklah mengambil asbab, melakukan ikhtiar tadi. Wa in kanat dha'ifah, walaupun dia lemah, walaupun hanya sedikit, kecil. Yang dia boleh buat tu hanya benda yang kecil, yang remeh, yang seolah-olah ikhtiarnya tidak memberi kesan langsung. Seperti mana Maryam alaihissalam itulah, menggerakkan, mengguncangkan pokok tamar sebesar itu, ya, dilakukan oleh Maryam yang baru saja melahirkan anak. Ya, apalah kesannya. Ini bermakna akhdul asbab, melakukan ikhtiar, tidak boleh ditinggalkan selagi ada peluang, walaupun peluang itu sangat kecil, walaupun kita lemah. Allah boleh sahaja sembuhkan Nabi Ayub alaihissalam dengan kun fayakun, sekelip mata, jika Allah menghendaki. Tapi Allah mengajar Nabi Ayub dan mengajar kita semua, karena Nabi Ayub masih boleh gerak-gerakkan kakinya walaupun sakit, maka Ayub disuruh oleh Allah untuk